Chcecie zrobić zdjęcie? Tatuś chce film zrobić. No, taki chce zrobić filmek. Filmek nagrać dla Ciebie. Jak tańczysz, tak? Tak, pokaż jak tańczysz. Pokaż jak tańczysz. O, uważaj. Uważaj. Pokaż jak tańczysz. Mama to zamknie. Teraz masz dużo miejsca, a teraz tańcz. Co tam tatuś? Co tatuś robi? Brawo! Pokaż jak zrobił jumping, jumping. Jumping, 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 jumping.